Rhoda collect, Rhoda collect more. Ẹyin la wo he nenia. We we ba lo we do. Oya collect more. Don't. You to give your money say, only say we get, we give me share ma. Anywhere wey me go, I dey always be your help o. If you dey your suffer na my suffer. Your cry, I dey feel say your cry na my cry. I no sleep. Ina ye ko ya leru nu e me hama. Ina ye ko leru nu e. Oh, honey say you give her every man now. Mama, honey say one, one. Honey say, honey say, you give her, honey say, when ono na my time away, oh, give me, oh, give me where I say. Lisa, I will come where I say you walk, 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 walk. Rhoda, Baba Yemi wana ya mi nyeme. After I don help you, Yemi Michelle finish. Uwe Rhoda, collect, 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 collect. If you like, I drop because yet it at the time when why I go where when I have a so come yeke. Also, money where because you can remember can I can't say only say where where na kemi ose no betray doma. Ejuda the character he betrayed Jesus Christ. I'm over no one agbo. Only say ni ego. You can never be well with Rhoda. Bye bye. Come on, when you give her. Wa gbero da, wa gbero da. Si je mi se. Ya collect, ya collect mo we. Meri roto, ya collect mo we. Collect eno, collect eno pe. Oni se ma. Pe wo se tu ga tu sina three weeks ya collect. Ya me, ya me. Tell we, oga, tell we. Agba, agba, ye bela. Your own is ready. Mama, bye bye, later. Oni se. Collect. Collect, collect, collect. Aye, eh, siazo, eh, jo seva. Eh, mo seva kugbe. Eh, siazo. Well, well, that day, no be gather people. They come dey laugh you say you dey commit adultery. Na the woman. Ashawo. This any person wey betray me, I no go remember the past again. Ashawo. You cannot betray me and say we get this one before. Oh, okay, balewa. Bale. Na only one carry balewa. They flog am. Na only you one carry person. Remove her for Itoto. Remove her for Itoto. Oh, pepper dey Itoto. I no want make my hand go touch pepper. I put pepper for Itoto. Do your paja. After you don do ashawo finish, you marry. That be your certificate. Marry, that be your certificate. Ume, ume. Agbokuku du omu. Then agbokuku se. Uye hene. Agbokuku, agbokuku. Amuga du omu. Jowaya, jowaya, jowaya. It's not brother mama with me. The senior brother no call down, no flog over. Since a woman senior brother, na me be your senior sister now. Ayene, ayene, ayene. Collect sense, collect sense, collect sense, collect sense. In the name of Jesus, collect sense. We were not yage. Egi ge wo wodo. That's why we saga. Carry your people stand o. That's why we saga. Egi ge, egi ge. That way now. Wait me, I weave this thing. I won't weave am. Egi ge. Oge ma. Ogo si we fear another person family no ya zaga. Una zaga kwa ne okwe still still ma get the woman here we. Iye wo ka iye wo ka. I owe you money. I no owe you. Ya igwe ne we alaji do gboda fun e bayi. Ya gboda fun e bayi ne. Iyo ta me ya. Ina da fun ya gbele ma yeze. Ana gele gbele ma yeze. Na na no more baby papa. Na na no more you go you were once like this or not once like this. Una be my enemy now. Holy Ghost. Fire roda tutu. Fire roda. Eyige, eyige, eyige. Uwe na, ovegbe, ovegbe. Uwe no father, uwe ne mogo, uwe ne me respect, uwe ne moji, uwe ni peya to la senji. Hey, ya go me. I will yegbe. They are not from the same place. Na me the same character. Now you not from the same place. Uwe uwe ni ne tu nyo yi pie. Agu wo wana gbori waje. Ero wa sa we lele ya kan bege. Ebe na wa sa we na, wa we. Ero wa sa elele ya kian. Iyo pagwa, iyo pagwa, iyo pagwa, iyo pagwa. Omo no bi o me ni ya, ya, me ni ya die. Children cannot eat. All because of we no father. Oh yeah, ya ni o ye. O ye be de. No, we mota agolama. We mota agolama. Ri an we ari ero. We mota go. E buti ana wa ko we ma mi. Egige. Egige, egige, iyo paya, iyo paya, iyo paya. Hey zozo, hey zozo, hey zozo. Egbe mu egbu, egbe mu egbu. E wo pare social media. E social media e palera. E palera, e palera, e palera, e palera. Elder don sit down for your matter. You no hear. E no get sit down for your matter. You no hear. Don Prince sit down for your matter. You no hear. Ancestors don sit down. You no hear. So me, I by myself do am. Me by myself do am. A classic, you don't know now. Hey, mama, you too classic. Hey, oh, like I said, yeah, finish when you go be classic measure. So far as I no answer any other person, na only you. We are good to go. We are good to go. To your mayor, we go with media. After that one, now come dey click on the yellow basket. And your business, yeah. Here we go. That is how I do my things. Share your business. If I see say you do video, click the yellow basket. I'll come and say, when I no click am, oh, na fake. A fake, you know. Unless I no hear am. If I hear am, you say all the hair vendor, their hair na fake. Na so, no be na TikTok hair. Na be original, right? We are going to enter TikTok business. That hair wey you dey sell, I don buy, no good. That one wey e no good. You bring am come and take do the video right now. Na like you know, e dey o. Na three I buy 90 euro. E no good. My daughter use am go school. I just allow my daughter use am. E no good. Click on the yellow basket. If you are a rich man wife, we don't click on the yellow basket. Why can't I click on the yellow basket? Why can't I click on the yellow basket? If not be awufu. Awufu, egweje. Buy one, get two. Na that kind of business I want. I need supply. No be say buy one, get two. Na me go come supply you. The way they supply you my hair. You don't know I take up the human hair business. One person buy how many bundle for me? We don't do human hair business. Me, I tell you, so you to know say you yeye pass wetin I no know. When you dey Italy, you dey say me and this man no dey. Your husband buy weave-on. Me, I tell you today. If you remember, he write Mama God's power. That I never know my husband. He send am for me. That's why he talk say you no dey Nigeria, you dey Nigeria, go two of them dey. He write, I will go bring the weave-on, I still get am. Wey get colour for tip. Your husband, two of una dey. He still dey communicate with the, he dey communicate with me. He buy weave-on, put Mama God's power. Take post am. You dey mad, na me no want. I tell you, free. I no want. Mami, I will make it kun. Wejone, never. I hate cheaters. Ope, I no cheat. He hate egbe because I no dey cheat. I no dey cheat lie lie. That's why any man wey dey cheat, I no like them. I no like am. If that's why I love to publish my husband. That is why if he na person yo, may for come I come carry thing. If man like na I no like am. Before you go talk to me, na me go first introduce myself. I'm a married woman with five kids. I no dey lie. If I dumb, first you can't use that pack your two breasts go like this. Awa alalo wa owa. Awa agbu e. Awa afia wo piwe. Me no weirdo. No ba no weirdo sese ese. O weirdo. Ni me no in tradition. O weirdo to that from where video you both your we. Where you wera? You go back to your father's house. Go and finish your prostitute over there. Go and finish your ashawo over there. Go and finish your ashawo over there. You cannot be here and there. Go and finish your ashawo work. Woman resign. Woman resign. A chicken you boil now. Fried chicken. The ashawo work no fit finish. Even im mama wey old, you still dey go road. I go never go. Yeah, you are welcome. You are welcome to the club of beating. You are welcome. You are welcome. You are welcome. You are welcome. Aye, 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 aye. Uheme ba so heme ba fa abio. Una ye Nigeria ijwe na se we no azozo. Ijwe ma ya o ma yo bi nye we ho. Ijwe ma ta ma wo mi me e gi dwe kinu dona. So bo wa do we ijwe afile. Since your mama no give, you no gree give you that training, me I go give you. Gege. Oya lo bi e mokoroto. Why ye tie bo me a? Yes or no? You don't fit collect pepper since. Why ye tie bo me a? Yes or no? They talk. Why ye rob ye ibi me a? Uwewe na hot your paya ni a. Or you want to open toto for everywhere? Talk. If not, you collect, you collect, you collect, you collect. Izadi, you collect, you collect, you collect, you collect. Egbu wana. Ha, aria aria, aria aria ne eno piaga edo ko ye we ne. Ado winya wo kere. Lo si egigbe, lo si egigbe. Eda e, eda e. Lo si egigbe. E je contribution ya mo pe a. E je contribution ya mo da fere lele ya kin. Udo wu. Wu asaga eme. Wu we awa collect every day. Well, any flog you, Holy Ghost flog you, we do. You are the point of contact. I use you this thing. A point of contact to reach your toto. To reach your toto. To reach your toto. Your toto. Your toto. Your toto. I will respect me. I must say, I must say. I'm going to marry. I born before. Amen. Ete born a single mother. Ete oja a single mother ebungbe. Ete born a single mother. Mama, drink water na drink water. No, I don't drink water. I'll lick ice cream. I'll go blend my fruit. The fruit I want to. Ete born a single mother. Oja a single mother. Eh, nata. Single mother oja gbe. Single mother. Oja gbe. Hey, you be ma. Hey, you single mother. Hey, you be me. Hey, you single mother. Why you dey turn your body? Stay one place. Eh, na go go ma. Hey, you be who? Who where he? I respect you. I respect you. Born by mistake. Awa be you wa bo one. Come saga. By this time before you don enter live video. Come, carry K. Carry K. You know carry K. Mama, carry K. Flog the toto, flog the toto. You never flog the toto. I don flog am since. Open the toto, flog am, flog am, flog am. Roda kudu gbe over gbo. Flog the toto. I don flog am since. Put pepper, take rub am. I just comot my hand glove for hand. I use pepper rub am. Make e stay one place. Yes na. If you don flog am finish, you go put am for sun. Make sun massacre the toto. Ime ayo sellotape do ya gbale a fresh pepper. Uwe no si odo gi ye ke unzo. Yes, uno uno bodo. You go like Uwe no your door poor. Uwe no your door, no your door old. Roda kudu bi toto shara o. Uwe ne mo ye. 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 Uwe we mo ye. Uwe ne mo anointing. Uwe ne ge ya bowa. Uwe ne ge ya bowa. But mama, mama o, you fit dey pretend for you, you fit dey pretend for us for before you say you no dey do saga. You dey do saga, leave all those ones. Yes, yes, yes. Apart from saga, I'm an action woman. I just say me I calm. I get action on my own. You see me like this. No matter. Mommy, I pray. Even I no get joy physically, spiritually. I no get joy. Brother go cry for this one. They never go like you. Eggy, eggy, te body no say where. Uwe no si odo odo gi yeke. Uwe no mosare. Uwe ne ri gori owa. Uwe ne ri gori owa. Uwe no gbeti. Uwe no gbeti. Uwe no gbodo. Uwe ne ma. Uwe no wia. Uwe no keke. Uwe no keke. Toto no get oil. Person say Uwe ne ma anointing. Uwe we ma anointing. Uwe de ni kwe. Uwe no ma carry. Na old men dey attract. Na old men dey attract. Disgrace toto. Disgrace toto. Disgrace toto. Disgrace toto. Come dey look am. Uwe we disgrace. If you come tomorrow another way. Huh? Beat am every day, beat am. Huh? Wait, you know say they wear gold, say they beat. I never ready this one. No, I never use. I don't want use gold. Never make up, never dress. Because you know, still dress you. If you dress, you know, see cloth wear. Ah. Oh, yeah, do am. The competition, how you dey do with me? Carry your K. Go back to the bed. Carry your K. Carry your K. Hey, do you me? Wow, we need be a more than phone. You dare me? Hey, you do you me? You know. Uwe na so dog yeke. Uwe na yo don me passport. Uwe ma get for me passport. Uwe ma get ya hin, o ma get ya hin doshi. Eh doshi. Eh language. Eh language. Eh hon. Uwe dan. Uwe no gbomo. Uwe na ya bi un no kokon un iwe le le. Uwe we ma bi omo, ma bi omo no ge ya re ladian. No me gare ladian wo eh yo nya eh. Uwe dan. Uwe dan wo gbeti. Egi onisa no gbeti. Egi gbeti. Egi gbeti. Uwe dan. Uwe never anointing. Uwe never grace. Uwe never respect. Uwe never never respect. Uwe dan. Uwe dan. Uwe dan. Uwe dan. Uwe na ge ya na ge ya we ro pa yo to no mo. Uwe we ge ya we ro pa yo to no mo. Uwe we ge ya we ro pa yo to. Odo bibibi. Owo kan ye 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 no meru warapa. Uwe we ma mo anointing re. Uwe we ma be ma shon. Precious me go be ma shon ma di ma ene TikTok. E single mother be ma shon kan ya we ku no ro ga e fair use no ma like e. Obo ama bo obo. Ake la la lady a le kai ba e. Undan. We le bo bukoni. Uwe nege. Ibarije ibarije ore na. Okode na. Barije re. Barije, you are welcome. Uwe dan. Uwe dan. Try o, e no easy. Uwe dan. Uwe dan. Uwe dan. Uwe dan. Wahala. Uwe we si ezo le TikTok ya. Uwe balewa. Uwe uwe zadi. Eh zadi wati no pa yi. Azaya wati abu wati e obi esani no wa wo nyamo yi. Barije. Barije ta mame typho wati e. Akpo, akpo, akpo. Ehe, wa ta po ya ta. Akpo. Muna dey remember me. Akpo, akpo. Ehe. Akpo na im be name akpo. Akpo, akpo. Okay. Akpo, akpo, akpo. Akpo, akpo. Akpo, akpo, mana mu wena. Akpo, mu wena gege ne. Una go drop me. Akpo, una go drop wena, una go drop papa jo jo ogwa ni top of my building. Una go, una go. Ọna lo zagi ya le ya. Ọna zagi ya bi, ẹ tún wà wí máa mú bọ̀. Bàbá sí sàgà. Ẹ, akpọ, uwe na una we gẹgẹ máa mú. Una we, una si ẹ junction. Una we na mú gi eri fever. Eri fever nu, eri nene Christian nu dáná ni ya. Ọma select, ọna gele wa mu. Christian, you see your life, we ibu we dia ogbanu, because we mu ro dari. A ogbanu Christian. Akpọ, a o be gbanu we. We na we gẹgẹ, kuma we fo, kuma we fo. The mama, the other way you dey flog her, not just good o. We fo. Uwe no si eso. Papa bet you for the flogger. Wahala. Good afternoon, ma. Good afternoon, sweetie. Because e don too much. If she dey finish, she do saga. Mo will start. Start. Saga continue. Till you rest. Any lele mekia. My age mate, my schoolmate, my classmate. Mama, if you carry your children come outside, eh? You leave the, you carry children too. Zazalize them. J, J, mana. You go tap that pikin. Ege na. If I see my children, see, you know say I no dey see am. Mo na follow up for me, abeg. No worry. Follow up, tag me. Screen, give me the video immediately. I no wan do am late. Do am. You know say my husband sef don even come. I wan go carry pikin. E dey as I just start. Na so, e get where I go reach. Our husband say mo beat am because you too much. Beat am. I know talk say if my husband don take care of, when if he bring the daughter come out, my husband no gree deal with am by law. May not saga, but by law. Me, I no give my husband food again. I go leave the marriage until settle the matter. Not be for my kid, but for young daughter for that side. Because the matter, e concern me and my children. I no get problem with that. You see that one wey we born for that side, wey no concern her. If you, I dare you. Why go that one? Yeah, it's a flog you were here. Yeah, we wear it. I can't move the government. Although if you bring a call, both his siblings, children, all of them, scatter them. Oh yeah, we continue beating. We continue beating. Continue beating. Continue beating. Uwe we na. Agi je isi ezo. Uwe don. Uwe don mure. Uwe no. Uwe no so dog yeke. Uwe no yodo me passport. Uwe no yodo progress. Mama, the way you raise am is straight o. That silly. Uwe disgrace. Uwe disgrace. This afternoon, Otto. Good afternoon, sister. Uwe disgrace. Uwe no bodo, uwe no so, uwe no yodo your mind. Wow. Adama stay 50 years, wala we birthday 50 years. Adafu we stay 50 years, wake we birthday 50 years. Oma say, uwe no yodo ya we fake birthday. Uwe no yodo, hey, hey, we fake birthday no da phone. Hey, we fake, wahala dey o. Hey, we fake birthday. A fake birthday, a fake birthday. Hey, we, yeah, we birthday 50 years. That was, the man was even 48. Wala we 50 years, man. Abadu aga no one. Hey, do ema. Karatuba. Karatuba. Okeke, okeke, okeke. Epa agbo Christian, they don't say pa. Asungu. Hey, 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 te body. You no see many tell me, tell I need to high age. Hey, te body kuo. Age no man of ayogo wa. Hey, te body kuo. Find another content. Do another content. Carry Nigerian content. Carry another thing. Carry Boko Haram. A Boko Haram is again Nigeria. Zage e yafo. Uma me Boko Haram story ta. Uma ga me president where change your way. Una we me. The Nigerians are go, we make na ya we for 5 naira. Why we no be able to clean unu? Because if not that phone, we can win. Emi ni oga gbo. Eki aga gbo. Eki aga hawe. Eki aga lawo nulaja. Eki aga lawo nulaja. Bozuwa. Oh yeah. O ma tete la danu do aso we. E ma nu wa ya fi o le school wa fi o la dia o. Eh o. U ma se ti du eni. Wena we me. E o ki a se nya. We a le mi nu we gwa lo. We a mi nu we gwa lo. We fry chicken. We fry chicken e ko ya ko mu no ni a ni do we vi obo we nu. Mu dan. When I dey double tap, abeg. When I dey talk, I dey come. Wọ́n á máa mú òrìrì máa mú wẹ̀. Mẹ́lá wẹ̀ kókó wẹ̀ náà yà á yà á gbé lọ. Better for am. No be you see chicken chop so. If brother no go fuck okokobiri, no see chicken. E no go better for am. Ọmọ yà wá. Awe birthday. Wa ba hungry awe mi wa salad ya. Ija, ime we competition ah. We marry the same husband? No. We no marry the same husband. We no dey the same house. Omo ye marry okwe egbe ye be okinya sef. If that be the case when you give a no saloba na gere sunu dame. Because when meji awa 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 no. Awa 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 blow any lies that pleases you guys. I know I want mannequin. I no dey eat, I no dey eat. I no fit give my phone to your children. If you want to talk to your children, buy them phone. If you don't want to buy them phone, go to hell and burn to ashes. For all I care. Huh? wey na by driving license. You know, I mean, you no fit do. Na Poland driving license. Uwene. Poland driving license. Uwene. Poland. Na there dem go control you. Where me, where I must go control. Come on, we quick go where I will test it. A DNA test. Okay, oh. Before me come answer you, you know say me too, I don ready for you. You can fry chicken and make my oil hot. Make my oil hot. Make my oil hot. Money wey you want to do DNA for another person matter. Go use am do shopping for your children. Go buy cloth, buy better shoe, buy for Zalando, buy for Zalando, buy for them make them wear. Summer dey now, summer dey come. Ukpono win eh. 1 euro we Kolo market. Ewa ya sell it. But don't sell it. Wagere wa ya sawe. Mo na touch you. Area jia, apart from a saga. Let me say be. Wa tomato sahaba, area that wa there. Eh? That girl no get nyash o, na am bad nyash o. This one at the front o. Nyash o. This one at the front o. Na so e just be o. Nyash be like am bad nyash wey be like say this thing. You no dey pour better spon for body. Me face come be like horror face. Barry J, how far? How you see am? Na so e be your baby so. Barry J, what water? What don't give Na Barry J know am well well. When I double tap, when I double tap, they don dey flag my TikTok. When I double tap, they don dey flag my TikTok. E don dey report. E don dey report. The saga is sagari. The saga is sagari. When I give double tap for me, when I double tap, then I talk say I love the caution. No let body just be na husband snatcher. I love TikTok. I love TikTok. I love the caution. Everybody, I love the caution. I love the caution. Go and write things here. Eri Obaje o. I love TikTok shop. I love TikTok shop. Make I just dey pull love. Make I dey pull love. You know that work, Obaje ze. I love TikTok. Opposite person no put your picture. Ah, Queen. The saga dey enter am. You no know me. The saga dey enter am. Unlike be. Let me. Na TikTok shop na. Na I love TikTok shop. TikTok is the best. Na so e dey. Yes, me na dey. I love TikTok shop. You go say saga no dey hear, no sleep this night. No, na double time, dey rush am. Why this woman stand on? You know, you dey find am. Wait, Mama Twins, Mama Twins TV. If should be case anything go wrong, Mama Twins TV will use am come. No worry. Okay. Mama Twins TV. Na so e just be na boga fish. Mama Twins TV. Udo wu. Oha, oha, muwe. I don dey give you chance, you no rest. Husband snatcher. We no dey rest single mother, dey rest for TikTok. Perry J, go on, Perry J, go on, go on. Talk everything, Perry J. Take everything. You carry person husband. You carry person husband, rest. Stay one place. Stay one place. Wait for Erewa Yawu. Better, Erewa Yawu ene balewa. We ne agolama. Agolama, Erewa Yawu, Yawu, afi boy moto. Moto afi boy. Ije me, this one I be the leaders of Rhoda Kpodu. When I see Rhoda, I will say Rhoda. We don't know that way. I went up, Agolama. Agolama enter. Agolama free of charge. See, I will even have a Christian. I will now Christian go. Christian not enjoy that go. You go. A poor German. Agolama ye mama ena. Ere ya dion na Agolama keke le ebalewa. Uwe we na e ija fi ogbe joa. Oge we bugbe, uge gbe. E gi ge o, e gi ge in Jesus name. Ogo e ujo ge gbe Christian mai kame bote. E gi ge, e gi ge, e gi ge. Aga mo don e gi ge. Aga mo don adi opaya, adi opaya, adi opaya, adi opaya, adi opaya, adi opaya. Di opaya. Agbo kuku yu ohun. E yu e ma mi. Me na mara we WhatsApp. Me we nu we wu. We we WhatsApp marriage. E me wu. But I am okay. Wage, owa vun, una see ho, no ho. I know the way I take dey dress. Dress the way you be addressed. I no wan please anybody. I dey do my thing. If I dress e no good, I look mirror. Okororo what does say, Jonah? To be examine, eh? Ya re we no. Ye kola where I change. Who I wan find for? I don enter house. No be say I still dey cross check dey go. I no dey cross check. I no dey find, I no dey look say make person look me. Any dress wey you see me, see me dress na for my own husband, my children. If my children see me for outside, say, "Mama, your outfit is good." Anyone wey tell me say, "Mama, the outfit is not good," next time I no go wear am. I listen to children. I listen to them because they dey more near to me than my husband. Why? My husband dey comot, dey go work. This one na me and them 24/7. Why mu we? Where me go na we? Mo kan zo regu. Mo kan zo regu. Ashawo no mama. Kobo kobo ashawo gbe again. You don collect husband. Your wire, your wire, your wire. Ah, your that friend. Ana your that friend ne. Alawa. Alawa. Alawa, alawa, alawa. No dey do one leg up everywhere. You go Nigeria, go. Mama, na like this you take collect a pa. Yes, now. One leg up, one leg up, one leg up, one leg up, one leg up. Put your leg down. Egg you raise over. Pull am down. Na back of car, dem come fuck am. Back of car, na so e take raise leg. Back of car. Na so so car dem for dey fuck am. People husband. Obi Agbola screenshot, screen record, carry go. Na person mama. Person mama Agbola. Yeah, person mama. Person mama na be. Why me well? You don't know me. You forget me for Facebook. Don't mind now. Don't mind now. One, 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 dey well, dey well, dey well. Now they hear me. Mama, we still dey here. We dey hear you. We get work. One, dey well, dey well, dey well. Dey go stop it. Dey go stop it. Ma gonna stop it. Uma stop it. Ma la wadia. Uma nwa. Ukian palu selu. Uwetu uzobo ma gwe o ma keno e. We u we ro wodo, ma keno ro wodo. You know a single mother. A single mother no we ti ebo na ma so we. Single mother yo wa yo to ri ebo. A single mother ri driving license or ye no more. A single mother year and ye ya fefe ya make e. Iya stand ni ni ya because iya we ne ni pe ya fe ni ne. Ne be marriage se kata me mu wa ya kunya. Nonsense. Other fun we o bug there when I like TikTok shop. Click on the orange basket. Eto boduwa. Eto boduwa. Well, if you see where to enter single mother the way they say you go enter. You tell the man carry your address comot. Eto ya rule we marriage we imire. We ya we marriage we got on. We got on we na we marriage. Uze u na we got on you know we na we kena imi la yowa. Everyone when I finish a marriage we. But you want to hurt me, you can't hurt me. We don dey the game before you come. We know how to do it. We know how to do it. We go make money. We go shop am yafun yafun. We go still dey husband house. If husband, oh, we screen record eh, husband man agwero wa we bo agwero wa Nigeria. So far as you are married, gather your future. Who are say Rome, yeah, if you are in Rome, behave like what? Like Roma. See the meaning of when I will do it. Survive yourself. If you reach us, that's my yare do gwaligo. Let's come together and discuss together. Eti my yare do gwaligo. Who wan carry government for head? Who dey fight for government? Government no even know whether na dey fight for am. Eh? Your husband not put address for your house. Your husband not say you wan run go Italy. Ọ̀dà fún wẹ́tẹ̀ wẹ́ gbọ́ àlọ́ ọmọ yìí dé yọ. Wà á gbólú kó ṣí. Ọmọ yìí dé yọ, ọ̀dà fún wẹ́tẹ̀ wẹ́ àgbọ̀ àlọ́. Ọ̀dà fún ọmọ wẹ́ alẹ́ wẹ́rẹ́ gbé àríta lé wẹ́ ìzẹ̀ yan. No be me come dey advise am. Say you wan run leave the children for am. No be me come dey advise una 2017. Say no, no run leave the children o. Because una come and say una be odogun na. Na make Jama come dey deal with una. Na there you by yourself tell me say the life wey you live, you pray make your daughter no live that kind life. Now say e dey beat you as good woman wey I be. E no go better for am. As good woman wey I be, you fit do am. Me, I go play record wey me and you take talk. If you don come out, come answer me. Mama, when Mama, I talk to you, Mama, that one wey you talk, I believe am because that time when you talk say you come call you record down, you say you record down. All the talk wey you come dey talk. I get When she talk say make you talk to Joyous. I get Tina now. I don fair play some. Okay, if you dey able to tell say make mama talk to Joyous, make beg Joyous, make Make beg am that say make talk to Joyous. Me na bow for their neck. Na me go dey papa sorry still. Joyous no fit leave am o. Until Mama get her, mama get her plenty record, her plenty record, e get her. E get her. Wey you come dey leave me. Me and mama do video, dey talk about product. Na e begin dey curse us every video. I be like him mate. My husband sef don tire because you say you no get peace. So since you no get peace, me no go leave you. If I do something, you go dey left single mother. Single mother get house. Single mother get house. Single mother get money. Dem get investment. He no get nothing. The more single mother. Where single mother for stand? Back off, back off, back off for people husband. No dey go the area. This means the guy swag o. This is to make you stay one place. The beauty get swag. Yeah. But all you walk by your own one, one that, is too. That Nigeria wey you go that time, wetin you go do for Nigeria wey you go? Ọdọ ma le lo ye Nigeria na fi o fi na yo ye ni ka. Yeah. Person husband go pick married woman for everybody. And you say I married for Benin. No be juju be that one. You married for Benin, another person husband go pick married woman for airport. No be juju be that one. When our family, husband family run in your motor. A police or thunder from despite where or wanyo ne. Yeah, the way the can wanyo. It is well. You say one of your husband brother, sister, they drink ogogoro. Yeah, na police o. Or you want Ghana, all your golf you talk. Ogogoro police woman. Woman ti say we no do move. All the motor. I work a politician. Yeah, you know say me know na secret well well. I don't want to na single mother, but you dey date politician. Na Christian sister be that one. We right. Wa gbolukoshi me we know na secret well well, like normal business. Oh, fair enter the saga well well. I never saga since when I enter TikTok. Me I use it do. Since you don use me do wetin you wan use me do finish. Na my turn now, no worry. E go for Facebook finish, e come come TikTok, e come say na we wan still take continue for TikTok. You go see your back for No, dem know for TikTok say the girl dey saga me. Dem know. Who no know? No, abeg, I dey look for this lady. Na she dey fight for me that time wey I never enter TikTok. See, I need that woman, Evergreen, Evergreen, abeg, if you dey watch me, abeg, my sister, I wan know you. I don see you for ground one on one, but I wan know you for TikTok. Because na you dey fight this fight before me come, before me and Mommy Joyous enter here. Na you dey handle the fight years back. I come go beat that one for sleep, throw away. Yeah, na she, that's why I no know her, but I even say na me pay her. Evergreen, please give me notification. I don see you one on one. We get picture together. You come my party. You invite her, make e come baby, baby. Abeg, abeg, I wan really know you. I wan really know you, my sister. Me, I tell you say I don graduate. I don be member of TikTok. God bless you. I don be member. This one no be Wenere. This one na your Wenere. This one na my personal matter o. Yes, na my matter be this. Na your matter. Na my matter be this. Na your own you still be. Waga, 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 mi no mukia. Waga, mi no mukia no yari ya ya wana. Na this one take dey fuck people husband. Na say ma heavy. Èmi no pa ma heavy mo gboloko gboloko no. Baba. Justice for nyash wey no slap. Gboloko na efuiro. Nyash no dey gree clap. Exactly. Ere wa je, ere ge na wa je. Imi e wo to. Ere wa je. Ọmọ tí ẹ dá ní ọjọ́ náà wí di ní ọmọ náà yà. Ere oje. Ere oje. Ere wa je wo to. Na this one say wan beat your bossers. Ona. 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 Oh, Baba, no, everybody don dey learn how to do saga by force o. My brother, I no dey learn am. I no dey learn am. Na when the man no level saga, double tap and share the video and give me your like and your love. Give me gift. You get word for mouth? My brother, I no learn saga o. I be woman wey don trade everywhere. I tire o, business woman for that matter. As me follow my mama sell rice, which person say I no fit talk? Ah, my sister no talk. I be no business wey you wan call me, I never do. A different village wey for dey sell rice. Mana ye slaughter, Igboba, Igboba slow. Ya gbe mila. Ask, they go tell you. You no know me. Mana lele kigwe ya deli guy de lekpisara. De logede na we. I don first sell oil, grease, hydraulic, super glue. You see that kiosk? Na we. If you no strong, you no fit do that business. Introduction. Tell me the business wey I never do. I don sell rice. Iwa, ime wa kin ze, ime wa weri le do. Wa mo pa le ni na we saga e. When ya ye kine, you become a strong person. Ewe bo say we enter abroad. Now we say okay, make we pull out that garment and wear the garment of Oyibo. But the blood still dey there. Well, they do Osalobua ne. Osalobua they do encourage you to like move on, continue your what you know how to do better. Or if one Satan, Satan, you know when Jesus appeared at the synagogue, what did the devil say? He said, "I did not come for you." At the appearance of Jesus, devil don know say Jesus is there for war. He said, "I did not come for you." You know say no go fit come for am. So this one now, I don't know the one wey take come. I wonder say since when I talk am for TikTok last time, say I dey beat am anyhow for dream. E no dey come again. Before, if like say God no dey by my side, this girl for don kpai me o. No be joke o. Oh my God. I dey beat am, yeah, e gbe zanzan. Sometimes I go dey give am sand dey chop. This one no be say na saga. I dey tell you reality. Wetin make am no stop na say she no win, she no succeed me. Physically, spiritually, she no win the battle. If like say Rhoda win this battle, e for don enter house. E for don enter house, no be joke. I no know wetin dey make am cry. E say e no be person wey dey let go. E dey this phone. If e don set well well, I'll play all the record for una. E say e no be person wey dey let matter go. Okay, upon all the people wey don talk to am for TikTok, why e be say na my matter e no let go? If she no dey see wetin dey pursue am. Eh? If she no dey see wetin dey pursue am, why be say na only my matter she hold strong? Person say make you remove children. The person no dey when you dey curse yourself. No talk again, oga. We never even start. Where they curse her own children, no be Who talk am? Maybe the person don't know. Okay. When she post my children picture, I dey come show you the video for TikTok. She post my husband picture. She post my daughters, call them, call their enemy. Igbiagia. She do also because I say my children dey chewing chewing gum wey me, wey their mama use money buy. No be their papa money I take buy am. Ah, wow, wow. Oh, you go away. Click on the yellow basket. At her age, you don dey show am click on the yellow basket. Now you go go click for school, for university. Now you wan go click for Genazio. Because na Genazio be your problem. Ogo. Illiteracy too high. Illiteracy. Pursue wetin no dey pursue you. Dey pursue wetin no dey pursue you. I no know about respect. Nobody dey fit talk to you. You no get peace. If you can jealous, I don't know why she dey always, if people dey do something, e go say e get five for wey take dey watch people. Wetin dey pursue you? No get peace. Na you no get body. Na you get ulcer. Me now, I dey here now, I dey pursue fat. You no dey see am because no peace of mind. Dem go say make una marry people wey young, una no dey hear. Ulcer patient. Una no dey hear. Na me, I go do competition of this thing. I decided to slim down if I like. No be you, I just tire o. My husband see my stature, marry me o. I just tire. I pardon. When you dey laugh me that, I say, "See big belle o." I go come post all my picture. When I born my pikin finish, I put some weight. Even Imagine, na so I first born my third daughter finish that time, begin shout, "Big belle, ekobete, ekobete." Any person wey newly born, me I born 4 months plus, my pikin stop breastfeeding. We dey talk about how we wan say. Even talk am say you no fit breastfeed pikin reach 1 year. Na so dem go carry big breast. If dem born, milk no dey dey. Me, I breastfeed, I do baby friendly for my last born. Ah, e say I no fit breastfeed reach 1 year. Abi you wey dey still to buy me? My husband dey work, dey buy milk for children. Why you no go breastfeed reach 3 years? No money to buy better milk now. Na me wan use for priority myself for husband house again. When my husband is capable. Me, I reach 1 year. Na you suffer, I go kill. Na him make you no ever get Even twins, my own twins, I breastfeed until they stop. One stop for 11 months, the other one stop by itself for 9 months. Person wey know me. Okay, as my pikin stop, I buy Mobi machine. Now I say 1 year I dey suffer me every night. I come dey wake up because say I wan please husband. Who I gbe o? You no go look for single man, young boy, please. Na the one. Money no dey to buy wetin dem dey call am? I need to be trying. Correct. One milk na 20 euro. 1 year, after 1 year, you wey dey give pikin pounded yam. 1 year pikin go begin eat pounded yam. E no dey buy bottle food. E no dey buy bra. Mama, e no dey buy common custard o. E no dey buy anything o. E children no dey take any vitamin as you dey see am so. If na you now, na you get this, wait o. You know say she comot face. Who dey there? Comot your face, twins. Mama, comot your face. No. We get wetin I wan show am. You know say everything of her na ultimate. See am. See am. Oh my God. Una dey see am. We dey see am. You know how my children laptop o. See am. Na laptop you dey see like this. Ah. Laptop. E get laptop wey you wan say make you, Now you dey feel like this. You say no be buy, you no even know how the children take dey live. Your husband no fit buy this one. See am. See am. Your husband no fit buy am. He wey dey shout say marriage. Your husband no fit buy am. See am, your husband no fit buy am. You ask am, which day wan open him house? Which day? God punish you. Iye, see suffer, na you go suffer die. You wey no know how to eat fruit. As I just dey like this, make I breastfeed pikin reach 1 year, if you no carry, I go dey press am because money no dey for me. Money no dey for me. I go go dey press. It shall never be well with us, so wey no dey produce better pikin. God punish you. You think say na wetin you dey do before? Anything wey I born, you begin dey say Eko Bete. Bring your mama, make you bring me. Your mama no see, your mama breastfeed you, na you mumu like this. If your mama really breastfeed you, you no go go carry person husband dey fight with. You get small breast, you get small yam. At the end, you end up in somebody's home. Pikin dey mama pounded yam morning, afternoon give baby. You give am tap water. He never buy can water once. Shall never be. One amigo, one tight, 30,000 euro. We don pay down. My husband no get pikin for wey dey pay am own tired money. So na him, na me born for am for abroad. You see, and you go think, as mama sef dey even tell me say, you don't, I say see food, see food, you go dey say okay, okay. Wait small now, wait small. You know how many milk pikin dey consume? E go bold where the money dey. Your friendship no dey last. Nothing dey last for your hand. Nothing. Jealousy. Pasa, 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 pasa. One year you go quarrel. You no talk and say 1 year they go saga. They go quarrel. Me and mama go quarrel. Abi, are they stupid like you? This one, Ona Lemon say, you no get friend, no be your friend. You no get friend. You don't ever see any of my friendship. If na my real friend, or not be all those abadabidi wey dem dey come find you for Facebook. I know you know me. Or you don't ever see say I use my friend dey do topic indirectly. You don't ever hear am. Person go use you do friend. The next, if una talk, you use am dey do topic indirectly. No be one person, no be two person, no be, you use am dey do topic. Is that not stupidity? And you forget say you still tell that person about yourself. Is that not what you were doing? Your suffer just dey start. Now, my own too now, by the grace of God, they don enter adult. The journey wey they take enter adult, now you just start. I will see how you go take end. You see, when Vicky matter come, you were insulting children, right? I come kneel down, ask God, God, this girl dey where you dey form people children. Now you and this girl dey form children for people womb. Because I don't see any reason why you go dey curse other people children. When you dey guide your own, every curse you lay on other people children goes to your own. There is no amount of prayer that you will do. That is why you see me, I hardly insult your own. I no dey insult your children. Every curse you lay in another person's child, you go to your own without no delay. No hand will hold it. No amount of sacrifice you will do, as long as breeze touches them and they bathe with water, as you are showering them, you are giving them the curses back. You are giving them the curses because you lay curse on another person's child. You can't prevent your own from dying and pushing people on to die. God will rather save that person own and put your own to receive it. Then you feel the pain that you want another person to feel. That's how it goes. You insulted my children for years. And I tell God, let all your curses become a blessing to their life because you are not their mother. But let it become a fire on top of your own so that you feel the pain. Your children, they report you for school. It's that time you change from your character because more disaster is coming to you. More fire is coming on your head. More question. You'll be answering question from left and right. It's coming to you. You know say na money that they do case. Abroad na money o. It is not be money that they do case. Settle lawyer and see if your case will not go faster. Na money that, if they say case not dey abroad, na lie. Unless you carry government lawyer or you go carry just center lawyer. When I tell you say I get insurance lawyer, then you think I was joking. I go use it to start my first case. The first and the last case. And I go just see all those one wey dey play band follow you. They'll follow you go where we won't go. But they come ask you, the doctor wey do the abortion, the man wey give the belle, if they are still virgin or not, na there I take fight you. I'll do the test of virgin. I don't need to present her for media. I no go show am to you. I go show am for where it's being needed. I don't need to come and defend myself on social media. Where it's being needed, that is where I will submit it. I go do the test. I go do am. It's been needed, but you said this, you said so. I need the proof. And you must give the proof. You want to do DNA test? Me, I need proof. You see that place where I for stand for bury, according to your husband say so, with my children pregnancy, you go bring the proof and the person wey I go dey give money. Then me too, I go bring proof of the people wey pass your husband kpai for water. I go bring witness. How about that? They go call them. They go ask the question. Do you know this man? No worry. Shey you say, una wey never do ashawo, una not supposed to chop pikin money. You do. Say people wey don carry come, wey dem don give 30,000. Your husband collect 40,000 from Ese in Milano. Ese senior brother, na my godfather. Who we are, Yoja? Today we don't forget am. My people, una buy chicken leg. See, now your husband carry you come give me. Hmm? I dey my jejeje. Let me tell you, they begin to see man say, you go where you not supposed go. You can't hook. Your husband hook. You go where you not supposed go. You can't hook with Balewa belle or with Akpo belle. We never know really get am. Come on, they call two of them name first. Before we go know the real person. The man hook. As long as you hook, go with your hook. Thank you so much. Hmm? Thank you so much. Right? The time when he come say they do kpasha kpasha say, may I return bride price? May him with him mama come still be friend. May I listen, oh. May they come still be friend, go dey pass back. They come dey see mama. At that time, tell you, say I come to dey beg and say, okay, no. May you or those children just forget all their past. Let's train the children together. That is what bring that. But you know, say if person dey talk, they not go allow am talk. It's okay. Me, I not be that woman wey dey look for man up and down. I don't like am. I don't like am. And my second husband, this my husband too. Where I leave your husband. Now this man be second person wey I don't see for abroad. The whole of abroad, wey don't see my nakedness. I no dey cheap like you. Wey your husband comot, those children date one man before my husband and put end for the whole abroad for how many years? I no dey cheap like you. Poor, I spit for your toto wey no get respect. Wey dem say private, private, dem no say public. It's a private part. That's why cloth need to cover am. You don't need to expose am to anybody except na your person. Your own no get respect. Wa fiegu welele ya kia. Uwe we ma di ọkpa ya. Uje Nigeria ve dere na. You no go, you must do. 'Cause you man ruwe. You not circumcised. You must do. Huh? You must do. You man ruwe. You must do. You go Nigeria that day. You don't go Nigeria peaceful, make you come back home. You must touch. Akewa mi eni ha, ejoma pa. Huh? I forgot which to. Yeah, it's French. Yeah, later. I'll keep it to your. Keep it on top of my bed. Yeah. Ejoma no. Go, no dey go again. Come, no dey come. May I show you the medical wey I use for am then. You supposed to come meet me. It's not be say you be bad pikin. If you ask me, say mama twins, as she come dey call me mama that day. After you don curse me finish for live video, don call my name finish. Go dey call me mama for WhatsApp. Wey deny say never want insult you once. He don insult you. He? Na that day I know say this girl get dementia. Come dey call me mama. He get dementia when he call you. He say he go dey call me o. Mama, he go dey call you o. Na so okay. Like better person. Azen. He don start again. He come start again. He say make if he just see me say I do video, belle go just spoil. Na so he talk. If he just see me say I do video, belle go spoil. Wetin come dey tell una? Me, I no correct una. Your belle dey spoil like that. When they tell me say na me be the mature one, you see me now say na me be the mature one among all of you, all of you. You know say na me go fit settle the matter. You know all those ones wey you don insult me finish, you come call me for private. Come dey call me mama. All of them dey here. When we don pack, now dey play. And the one we first say curse my husband, I first play that one. All these wey I dey send video, go dey give your husband family. I still play their voice record. Say see wetin they tell me. I be dey say na go give them. Make they tell you make you stop. Since they no fit stop you, nobody fit stop you. No go better. No, it can never be better. You can never produce beauty. You wey dey give pikin bobby reach 1 year. See how your children get do. E get do. E get do. See children dey craze. Why na me first start? Where I wan first, I first start. I don first start. If she see say I no answer, if I no answer now, people no go hear. If I answer, na people dey hear. Na so be your own. Na me no dey hear. Bame. Kaka boy, ni o be. May I still give you some flogging? What dey do me? Na make the matter long for ground. No be talk for am, say no dey talk again. You know wetin this girl do me? If you keep am quiet, she go break you. Ere wo e wa je kwa wo gere wa se. Kede no be ni ejo no. Which style do for that old man wey romance him breast? Na this style. That old man wey go romance him breast for the man front. Na like this one. Pardon. Oh, jeez. You know say that man, you know, thick again, you know, that kind of thing. Me, I love my husband dey house, he don come. You know, you know that the man now, the one wey romance am that day, na 11, no. You need to open am like this, make for enter. Even though na, you know say Ejoma this thing, na be this thing. Na Ejoma, na Ejoma, your leg dey open. Life wey first call Ejoma, dem take swear for am. Things no good. You no dey fit hold them strong. You no dey fit hold them. One man, one man, people, Weji. Like old men. Why you like old people? Why you like old people? Why you no fit hold your husband? Your husband. You get sense. You say you get sense. You be classic girl. You know everything. Why you no hold your own boyfriend, your own boyfriend by yourself? Some people, Your youth age. Why you no carry your youth age? Why you no carry akpo? Akpo. Akpo. Maybe she for still share reach them. I pardon. Ira me mona. Ira me wa fele to ku. Papa wey carry scammer. Why? You just see Ejoma wey handsome, get car. You don finish. See Ejoma, how you useless Ejoma life? Huh? See how you useless Ejoma life? You see how you useless Ejoma life? You know your way person corner and say Ejoma wey dem dey respect. More I respect, you know, I run igbe. You see am, as I comot, I carry my respect comot. You see your life? Mo take cover away. Mo take cover away. Mo take cover away. Uwe now. Cover your tutu. Cover am. Uwe. Oko gbaka. Oko. Ja, uwe no fun ye. Uwe no so gba yeke. Yeah, wey go every small thing go quick dey curse women. Woman wey dey you man, people wey dey marry you. Uwe no mo pe afi depression. Uwe no mo pe afi depression. Why you know that man? Now, even though the man not tell us saying depressed, the women looking at that man, that man is depressed. You and I know. Depressed, green hair don come out by force. Brother, that man, you no go avoid You have depression. Uwe no mo pe depression. Uwe no so pe yeke. Uwe never naughty. Oh, yeah. Uwe disgrace. Oh, Baba. Uwe disgrace. Uwe disgrace. Uwe na ya bi one money gedegbe gedegbe. Uwe when I produce one money twenty. Why you no dey bring out children wey head no big? I just Their head no big. She no be say her head na Odumadu head, Odumadu. Again, if you curse my children, I'll curse your children. I no wan hear again. Uwe na ya To talk about my children, go hear am. All those your children, the way they take the dust Uwe like na ya bi omo no gedegbe gedegbe. You will your mercy. You will be one money. Wey you get. Egi, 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 you will na ya zago were. Egi, you will. This person right. My son don slap me once. Toto no get oil. Na I know say Toto no get oil. No, Toto will get oil, my sister. Anything wey you lay your hand on. Anything you lay your hand on. Move forward, man. See, Toto will get oil. Any man wey see me, I tell you, we no anointing, eh? Owa bẹ̀rẹ̀ the man, his skin will wa glow. Owa the man, his skin wa glow. We name oil, name anointing. Na lie. I don't know who say green hair, all of them will want money. Green hair even before he old age. Uwe ne ma no di. E produce mi no ma. E produce mi no ma. E tie tie ogbe. Uwe ne ma no ti ezezo sire ezezo. Ezezo, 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 uwe ne ma no ti. Uwe ma no ti, uwe dan mi. Uwe dan, uwe dan mi, uwe ma fi o ma. But the toto be never old. But emo ye. Emo ye. Ema no ti. Eme Grace. Where we are. Eme Grace. Uwe nene level. Uwe nene ene class. Uwe nene addition. E add anything to life. Everything na problem. Uwe no ma ge, o ma ge es you to bo e gba o wi e, ne gbe o wi ere. E uwe dan ni. Wa mu uwe no ma yo wa. Ugu je es re. If you carry better this thing for house, wait. May I close this door small. Come, my daughter dey house. Even though she don grow, toto wey get oil, eh? E say confusion. If you look at outside, you say, "God forbid bad thing." Ugbe we for everybody. We are fresh. No, how next day, we are calculate. We never know the dry toto, or dry, or yero. Ye mo ye. Okay, do we mo ye. Why she no get oil? That girl get oil. Mo talk truth. The children, you know, see that day where they post the children up and down. Oil roa. Uwe no mo ye. Omo no like wa fresh. Owa skin ya wa glow. Uwa ah. This one get oil. Ne mo ye. Oma me vuon. Ne ne mi no mu ki an vuon. When I talk truth, that thing ifu. Ebarije pa ne o barije yan te wa ta say. That thing ifu. No be so e be. Ifu mo talk true. E no full, e no say that day. Wey wear wetin I no know, wey dey do advert of click the yellow basket. Ọvun, ọmọ fun. E? Ọvun, ọvun, I get the picture. Ọmọ fun o. That thing make fear. Ọmọ fun o. Gboloko na. You know say wetin no dey. Mama, good evening, ma. Wetin no get this. Good afternoon, my sister. Mama Joyce, Bye, matter. Greet you. Good afternoon. Oh, bye, matter. You don't mind. Titi, God bless you, my Titi, sister. Wait first. I want to start. Not wait, wait. Wetin I want talk, not let am vex you. I beg you, in the name of God. Anytime when afternoon there, anytime when you dey pray, I dey only dey dey your FYP. I don't know you before. I don't know even the one wey you dey saga so. I see dey see video, na only that one no reach. Okay. I'll beg you in the name of God, Mama. Be looking at that girl, you senior her. Play mature. That's why you need to respect me. That's why you talk. Let me finish. Let me Mute now, dey make noise. You say you need to respect me. They respect me. They respect me. They respect me. They respect me. Mama, wait. They respect me. Mama, they respect me. They respect me. Mama, no, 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 no. They respect me. They respect me. No. I'm on women. I'm on women. I'm on women. I'm on women. Wait, make I talk finish. The king dey pay you for there. No, no dey pay me. I get wetin I want tell you. I no calm down. Big Mama, you know what I tell you? Make you calm down. Make you calm down. The girl no be who dem dey keep am quiet. Since when I take keep am quiet, na dem take go video my mama put come outside. When I take keep am quiet, na dem take call you get hand for my children. When I take keep am quiet, na dem take carry me go station. Leave am, leave am. No, I know wetin dey try talk. I know wetin dey try talk. They say na small pikin that dey leave offended for make e dey Dem no see small pikin. Small pikin wey fit dey tell person papa no go see you na small pikin. Small pikin wey fit dey Mommy Joyous, Mommy Joyous, wait, make she talk. As na small pikin, eh? Mudia, Mujafo, Mujafo. A small pikin, wa flog, ọdún. I flog you to hear word, to hear word, to hear word, to hear word. Not be only one dey social media. Ẹ jẹ́ yẹn mi wẹ́, ẹ jẹ́ yẹn mi wẹ́. Mama, no, please. Kàn gbé, kàn gbé, kàn gbé. I use this thing. I use this as a point of contact to reach her. I am flogging you now. I am flogging with Holy Ghost fire. Since there is demon in you, you never hear say Pastor Odumeje na go slap them, they deliver them. Me, I dey flog am, I deliver now. Yeah, now that one na prayer side. This one na saga own. Prayer. My auntie, my mama sister wey dey US. That time if you do deliverance, she say they do deliverance for us. They pray for us, we go dey pinch, pinch our ear. Say me we dey hear what. Mommy, just Just imagine now wetin dey do now. Your senior daughter enter house. You go dey look mommy which kind work. You understand? Mama, mama, God favor no know. See comment as dem dey write you. Dem say make dem drop you. I soon drop you. I no dey follow them. Why? You know why? You know why? Wait, let me tell you. Wait, wait, wait. You know why I no dey like to curse person for my platform, but I dey like you make you express yourself. Eh? I can understand you very well. I understand where you are coming from. But sometimes, I quote it before. The Bible said, right from the time of John the Baptist, he said the kingdom of God suffered violence. Violence, and only the violent ones that take it by force. So I want to take my peace by force, not by war. I take it by force from you. Whatever you collect from me, you don't let me rest. I collect my peace by force. I collect my joy by force. I collect my everything you collect from me. Not the husband, the husband don die. Him money. I collect am by force from you. No be you pay my money wey I take come abroad. No be you dey feed me and my children. No be you make me get where I get, where I dey today. Allow me to have peace in the name of Jesus. If you don't allow me to have peace, go down to the pit. Go down to the pit. So when I hear the fire, you don enter, you don reach you like that. I no curse you, right? I say suppose be. My sister, everything na prayer. The one wey we dey so, na war, na battlefield we dey. This one na still prayer. You don't know how many years wey I take quiet. You don't know how many years wey I take bear. I still dey bear. I do video recently with Mommy Joyous. She go use am do video take insult me. Begin dey use am dey talk. No be more than five video wey do for us. Wetin? We talk to am. I do driving license for my children. He say no be by driving license. Na by carry person husband. Okay. Na by go cheat. Na by insulting mothers on TikTok. Is she not a mother? Did she not go through the process of delivery? Did she not go through the pain that every other women go through? Her own way of giving birth is different. No. It's different. No be the same way she take born her own children. No be I take born my own. Different dey. Different dey. Yes or no? Am I not a mother? Am I not feeling the pain that she's releasing every day? See the day where Vicky matter come that day. You no see the way she come dey rant her mouth? If na she, she go fit bear am. I see the way she was talking. She's talking out of hatred. Talking out of hatred. Who you hate? The pepper wey I don put for, I don put pepper for yansh before. Who you hate? The person no even dey even know whether you dey exist. Why hating them? Why throwing stone? You know wetin she don do spiritual? You know juju wey this girl don do? You know juju wey she don do? You think say na only the physical fight? No, leave them. They think say na play. They no know who be ashawo. They no know. You know, the mistake how we fight the battle. God do fight. Apostle Paul said, "Fight a good fight." This one is a good one. It's not a bad fight. Apostle Paul said that. He said, "Fight a good fight." Return whatever you think that you are collected. Return it. Allow my twins rest. You get your twins inside your under of your roof. You get your twins. You get your twins. You get your twins. You will call me. I believe say you are a spiritual person. As I dey flog this thing, you dey meet am. You dey meet am. You will allow my children to rest. No be dem carry give Ejoma. Ejoma, Ejoma, Ejoma. See am. May I give you headache? I never flog you for your eye since. I only knew ya, I only knew ya where many. Because pepper dey this thing. May I use am, may I hold am like this. Pepper dey. It's your body ni nwa. Era video ma koko we. TikTok na ma koko we. It's your body no nwa. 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 It's your body na ve ma ni tie we. I no respect it. E nwe we na. E mu ne jama ve ni anwo. Hey, don't give your breast to Ejoma to be sucking. Don't give your breast to Ejoma. This belle wey you say you sleep, you no sleep for ordinary. You no sleep for ordinary. Na this thing dey. What here? Hey, Joyous. Remind me. What dey worry am for belle? Ulcer. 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 Oro we ko ete ko we sleep. You no carry sleep for belle. Na ulcer. Na ulcer. Na ulcer. Na ulcer. No dey mock women. No dey underrate women. No dey bring women down. Your mama na woman. You too na woman. Dey talk something as e take happen. If any story dey wey you wan talk, talk as e take happen. Talk as e take happen. This your neck. No dey stress neck for people matter. No dey diagnose for Mama Titi. No dey follow Mama Titi up and down. No dey ask people question about Mama Titi. No dey ask about my background. No be you pay my money wey I take cross water. No be you carry me come abroad. No be you take care of me after my mother late. No be you. No be you. You no be my auntie. You no be my uncle. Awa bera mi you are. Ate kpere mu zadi obe egima. All e take to go blow whistle tire, e don fire, e don lose. Fire don lose. Fire don lose. One saga. One saga. Yenikwa. Yenikwa, let's do it. All this one, we dey pray. Who dey Okay, now that's what you want. Let me first flog am for here. For Nigeria, they see people wey talk about. Flog am for here. No, hene. Ahene. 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 Abi ọmọ tọmọ ẹ̀mí jẹ́. Who be this one, huh? Make you come down. Les seins. Ah oui, mais je me rappelle aussi, là. Na French person, whenever. Oui. You know what we dey do? No. They say oui. Wetin dey we you for there? Oh, parle français. Eh, they parle français. You go for your neck and you went on egbe. If person neck too long, you go go dey stretch neck for every people wey you see. Both matter wey concern am, both matter wey no concern am. The neck go dey lega, go dey stretch am up and down. When rainbow come for rain, no go talk again. Rainbow come. Stretch am. Hey, stretch am, people matter. Hey, stretch am. I don dey beat you for past 2 hours. Na like dey fear am, na beat you. Stretch am. Enya when I boy you come pa. Yo wa we gwa we. Yo wa we gwa we. Yo wa we gwa we. Ọmọ yẹn kó wa evun ẹ zozo. Ẹ di zozo. Zozo me we bugbe. E ta fia we bugbe. E nu ya finu ge gwa we derio. Una fu pe ge egwa. We di me like dose. Una fu pe ge gwa. Wa we o tiera na mama. Una fu pe ge palace. Una fu pe ge gwa. We no ma mi agbore. We na ya poledo. Ayo we ya wo, ayo we ya wo wi bae. Apoledo. We na fu pe ge gwa. That one we gbivie. Ama we mu vie du hu. Hey, tell me no ma kan we social media. Mind your business. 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 Iwe ne gba wa mo wa na lato. Iwe ne gbe mu e. Gi we ne gbe mu e. E gi we ne vie vai mu we. Stop disturbing my twins. I not born them for you. Your husband donate sperm. He donate sperm for me. As a surrogacy papa. As I dey say surrogacy mother. Now he to donate sperm for me. A sperm not donate me. A sperm donor. Who you want to join? You are a sperm, your husband is a sperm donor. Mama, Hello? Eh? Mama, open it up. Open it there where you put pepper. Put pepper. I don't put pepper. You never do No, hard Jonah, hard Jonah, hard Jonah. That one don dry. Now that one I will take do the cooking one. I will carry, I will carry fresh pepper. Pepper, you open, oh, you move it by over water, over water, ta, ta, ta. Double business. Na fresh pepper. I put fresh pepper to conclude this video. Fresh pepper, where I can Show us the toto small. Show us the toto. I want here. Show us the toto small. Nya, nya. Oh, big, baba. Shai, enu we kere sha. Hey, hey, Ona emi no wa, ona emi no ya betty na. Eyi you na betty. Eyi betty. Eyi Mama, enu we. The toto go dey pay road o. The toto go pay na. You go pay na. Oh, collect it. You know, you know. She know wetin I dey do. Comment section say make you write her name put for the toto. Hi, Papa. Hey, you buy bread when coming? They don't come. How was your day? They don't enter kitchen. Mama, comment section say make you write her name for the toto. No, na later now I go place her name for back. I know wetin I dey do here. She know wetin me dey do now. You know say she be winch. As I know. Okay, Ọlọ́ba you talk. Ọ̀nà ya mi ọ̀dà fẹ́rẹ̀. Ìdè wọ̀ yẹ gẹ̀. Hey, next time, next time, you no go stress your husband. Next time, marry your husband. Next time, mind your business. No get you go dey rich. No be every house wey dey rent. No be every house wey dey rent dem dey collect landlord. No dey collect landlord. No dey collect. No dey collect. Na this one be Domosa toto. Domosa, Domosa. Wey take dey collect people husband. Domosa. Èmi ya gun aji social media. All madam, who do ya me conclude? After you go don go bet. Na me go take conclude your health wey you go do. Well, bet no dey ya me conclude. Ya me conclude nonsense. Na we ye gbe. Iju e ma DM do DM kere no. Ekere Paulina ya DM. Paulina age mate. Ame Paulina age mate. Hey, Paulina. The man give her money, no do. Mama, oh, that toto no get oil o. E no get oil at all. Oil. Go get the oil. Ọmọ iye yẹn náà yẹ pátápátá video. Mama, flog her mouth, she say it's not single mother. She no let single mother drink water drop cup. Flog her mouth. Go rest. Now, when I dey tell this video, she be advocate. He be advocate for single fathers. Go do am one one. He be advocate for single fathers. Me, I will stand for single mother. Let's go. Let's go. This one when I be advocate, Papa. Give up, Agwawe. Give up, Agwawe. Give up, Agwawe. Give up, Agwawe. Stay one place. Stay one place. Èmi náà kò ẹ́ kí ẹ má ẹ. Èmi ló mú má ẹ. Stay one place. Mama, wait, wait. Mama, tomorrow if you go shopping, buy akpoko, that baby pepper, na wa. Yes o, fresh pepper. That one you use that take view hara. If you get a good akpoko, I want better pepper. You don't get pepper. You don't get to Because of you, no worry. Akpoko, akpoko, mama. God bless you. Oh. Mama, that one, yeah, that one big reach. You see, ah, you go later dey your anus. Sugar for her mouth. Sugar for her mouth. You go ripe ekugbe. That mouth wey you no dey control. Etu wa we saga. I don't want make you analyze my video. Come out, sit down, me go sit down. Woman to woman. No, nobody should talk about the matter again because una don talk, una don tire, right? Una don talk, una don tire. You get here though for, you know, if to say you get here though, you go aja ju akpoko, you go. No worry. All the bloggers, all of them Alligator pepper. Alligator pepper. Okay, if I stand for single mother, na me go win. Welcome here. I'll give you award though. I come back later, me I go tell you wetin you put for that toto wey no get oil. See, anytime when I just say do video, talk to any single mother, the matter concern me, not concern me. Me too. Una stand up for me. I dey here. I be the information. Shebi you say you wan stand for. Yo, Baba, I launch boss away. Ave lawyer vie launch boss. Bere yan ike square vie launch boss you talk. If na she na you go do video, go use am curse everybody. When I dey buy this one, when nothing wey you no go take curse. Just encourage them, just tell them what they need to hear, but not be by insult. Must you insult? Must you? Any video wey you do now, since you say you think you sabi, mo will start. Mo see who go tire. You be advocate for single fathers. Me, I was once a single mother. I'm an advocate for them. I was once there. Let's go. I don't need money. Oh. Not be say I need people. Say, because you want to do party, you need people. I don't know how many people wey God don take bless me sef. And I know that more are coming. And I dey do before. Not be today I start. Since you no rest because you manage enter person house. If you sabi build house, you know what you dey do now? You dey build based on the story wey dey ground. You no start from the beginning dey build. You know, you no start from the beginning. If you want to start a marriage, start building from the beginning. Not build based on the story wey you hear about the past. You are only building, you are only doing now. Like you want to do that, you are the best. Because you see that there was once a story there. But if you are a good person, start from the beginning and build from fresh. Why do you start building? For where somebody already built. Me now, I no fit come tell my husband say na me be the best wife. No. No. My husband no fit come give me say you are the best thing that has ever happened. Na only Toto she sabi open. She sabi build from Toto. My husband no fit come talk and say, "Oh, you are the best thing that's ever happened to me." Na lie. You don first call that one the best before. If something went wrong, and I too love this man wey I dey with, he can never judge against his ex. You no go do am o. Where they kusoe? I tell you, the man no go gree. Who born for am? No try. He no dey the ex play love. Everything we Yes, they tell you. I no understand though. The thing dey shock me.